Bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Phone abo, mo pijedi phone abo. Phone abo ebo age, se mo birthday celebration se. Te jabotri pudi se, jabotri thok siyot. In the meantime, back to the topic. Ecche ei video bot mui tomare review gorongotte ekko dol gan. Ekdom pure traditional gan, Chakma gan, pure traditional Chakma gan, poranan pidung pidung guri guri udi. Te thumbnail an sede tumi do hobor peyo mane. Ei ganno olode Hengorong. Amar Chakmar ekkan Hengorong ekkan musical instrument, Chakma jador, thik age? Ei se gan bisoy mane ei ganno oye. First-e mui jekkene siyong, sekkene ekka mui gom no pedung. Hintu hoyto Chakma aro hoda agede, din mane habede bile gaccho pore. Te second time jekke mui sunyong, third time sunyong, ekdom puro poran dui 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 mane. Te dol piyong, sangadik guri gom lagge. Te channel olode nuo channel, Hitoishi Phulor Alam gurinei se channel-ot. Te interestingly, sibe producer, jibe nahi channel owner age, sibe producer, ganno likke te, gojabeyo te. Tar mane lyrics and composition Hitoishi, thik age? Hitoishi Chakma. Te ekko Tripurattun, ama Indiattun na Bangladesh-tun mui hobor no pang. Hintu danganno do mui hi Bangladesh-o hule sange pangotte, I don't know mane, mor hobor nei. Te ganno giyonne olode Dangu Puttinggulo Chakma aro Dangubi Tuina Chakma. Oi dur agajot je ganno jik gurinei super hit jiye, te ei ganno mane sik guri jebo parapang mane. Hintu do dol age, no din olo release oyede, but ebo 1 lakh noi, nischan sangadik monot duk lagede, ama Chakma ganun hitte mane jadi jadi views no jan noi. Thik age? Ei problem an do mui bar bar hong guri hong mane, ulta ulta comment ekdom no diyo gurinei. Te ei ganno sangadik gurinei dol oye, mor hintu porana biring biring gore, aja gorong tumiyo gom peba. Te observation olode Dangubi Mangali Chakma te ingle mane back to back dibe dol gan dide ecche oi. Kashmirot jo dibe gan shooting guri gai na ecche noi, se gano sangadik guri dol oyon, thik age? Se video uno tumi se pariba oi. Te iyot silonge nuo hero bo, nayok olode Nipen Chakma. Tare hi mane ikko dikkung dikkung sani lage. Jemon nahi producer bo nuo, mane lyrics ba hi composition nuo, te sikke gurinei olode actor boyo nuo. Mui first time, aro tar gan agon nahi mui hobor no pang, hintu mui tare first time degilunge Nipen Chakma. Tare actor o sanye mane, actor hon na actor hon, je mane umum pani hero bo, te sibe sanye mane te. Shooting location olode Dumbur Lake, English di Dumbur Lake, te sidu local bhashat Narikol Bagan hon. Mui ebe jano pang, e polla jani mui jang, Agartala gele mane hintu mui next time hamakkai gurinei se Dumbur Lake anot hamakkai guri jem, karon siyot bohut Tibir gan, Chakma gan sangadik gurinei shoot on. Te siyot shooting gocchon, se drone shot an siyan bohut gom lage. Tar poredi buiyot mane jala lagadon, sen jala laganon mui siyon okto muiyo jala lagedung. Ikkunu do bek mane bare bare thepang mane mui, ei je ama goro bare bare thepang, North East-o bare bare thepang. Te se siyon okto iyani mor monot utte jala lagadon sen monde. Tar poredi Mangali ekkan scene ot mane huchel, huchelan mane har, he, datto direct mane, te siyano gom lage. Tar poredi mukke buiyot mane tara shooting gocchon mukke buiyot, siyan mane adamot mor monot utte ai. Te tumi do adamot jiyune agon, tomatte hissu feel no gorogul din mane daily. Hintu mui, mo sanye manuj je jun jen bare agon, aja gorong tara mane sikke feel goron. Senotte ama Chakma traditional amar mane puri felana dorkar noi. Te channel-o description an ba gano description an siyong de hub dole guri likke mane, bohut dole guri likke, tumi jene se siyo goi, mui se channel-o link an mui description-ot di dim. Bari gom lakke, tar description, channel description mui bekkani check gocchong, bohut gom lakke. Bana hobor no pelung mui India-tun na Bangladesh-tun. Se nangan ijebe mor mane tune ijebe gochara ijebe mui bappong Bangladesh-tun. But I don't know, maybe Indian. Thik age? Te je hodo sat bohut gom lakke. Te mui aja gorong ikke gurinei mane bohut mane din mane nuo nuo mane hi hoide channel ettok, gan ettok, jedok bej gan ejon, hajar hajar lakh lakh gan ettok, ama Chakma ami uje jei dol dol gan sebe dong gurinei gom lagibo. Tomattun mane ekkena guri onurod je mane tumi ekka bojong bojong comment no goccho, jiddur pare gom comment goccho. Thik age? Suggestion do, dorkar pole ganno ekka monot no pole bile hikke gole mane ganno dol o pare, sik gurinei tumi feedback do. Thik age? Tarare suggestion do, gom lagibo. Hintu tobuo bojong hoda tumi no likko mane, thik age? Rating, ei ganno rating ano mui bekkani indi undi sagi soga babi bai, ibere mui 4.5 star dim. Te tumi horo bol, ei agedi dibe gan review gocche, siguno 4.5, 4.5. Karon mui tomare agedi hoyong, ama Chakma ganun bekkun dol de, jadok ete bekkun dol de. Mane ekka unis bis gurinei. Te senotte ebo song mane mui sikke gan, faltu gan no deong, senotte ei ganno mui mane 4.5 mui hamakkai guri dim. Thik age? Te jani hitte no dim, tumi siyan more tumi reply goro. Loge hoyto tumi ei ganno already siyo, hintu je jani no sai, taratte mane mui channel loge link an mane description ot di dim. Thik age? Video bo mane link an description dim, tumi jani je se pariba goi. Te aro ei video bo jani tumi gom pode oi, sale ekkena like guri do, comment guri do. Ar jani mane mo channel o jani tumi gom pode oi, ekka duye goro, gom no pele ekkena duye goro, gom pei jebe goi. Tar mane tumi ekkena mane subscribe guri do channel o, manjore ekka Facebook ot, WhatsApp ot ekkena di do, sahajjo goro. Sahajjo gorle hono hissu problem noi, aro ami guri discuss guri pari para gurinei.